Evo sada poznati skakač, letalačka poput, kako god hoćete, Salih Karausmanović, kako iz padobrana, pardon, iz aviona, za mnogih visina od 6, 8 i 12 cm. Ima mnogi uspjehe, neuspjehe i ostale ludorije. Karausmanović, da li se spreman, samo reći? Vidi spreman. Ručeš za mene, idemo. Ajmo, dečko. Uspijemo za tebe. Pardon, pogriješio. Uoči, dečko. I sada niskoprofilni letač iz Homolja, samo što je izletio iz aviona, sad će da sleti baš ovdje. Vidite po frizuri, nema tu šta pričati, momak leti koliko može. Njega nimalo ne dira ona stara narodna, ko što rekao naš Zizif Bol, onaj. To visoko leti, sparate gore sve, svakom frizurom. Reže, samo. Evo ga, molitva ka dragom Bogu, uz pjesmu Lepota Homeljska. Može? Svi mi se i pokaži šta znaš. Hajde, koji ti je prostora, predstavno, hajde gdje. Prostor. Ovo što zelo kako ovo. Sada poznati Zmaj. Evo malo vas. Neka raki porinja snima. Nemo to gledati. Ja, det är bättre i sommar. Super. Du måste tycka mest det. Najlepša mene zabila. Gledam kako sada skoči. Ja ne smijemo prije šutkat, ne smijemo ne vidjeti. Ne znam šta više da uradim. Jebaju se ovi na zlata. Hajde, još ovaj, nemoj. Sad onaj svoj poznati, znaš. Ne smijemo ono Svo pezunicu. malo prije sam bubrega zadnje. Onaj zafko. Trebala pomjeri nekako. Alo, izrežite to onaj zajabu. Gdje je ovamo bala? Nije, ovamo, moko. Trebala nosi i da poginje. Neći. Da molim. I ovdje smo završili kvalifikacije za